Oi, oi, taruh sahu. Pilo? Nangli pilo pui? Kali laklang ni. Nangli lo li media hang oi. Sikai sipai sina tare. Reporter banoi. Oh, pansrang oi. Nangli, nangli lahai. Neli ke thipo ho pi bu bang ke. Lahai lo poster. Konat alangli chiklo chisop nangli chisop pi. Kopi athe lo nangli switch off nangji. Nangli PA Bijoy punon Timung Sangho punon switch off. Pini neli ba worker atum bang hoket sose dak BJP Mondol office along kachetong. Alangtum ta amahang chingmur nangji, pini ason bak ek dui poisa workers atum do, down the line atum do. Keklemji do. Teban sa ave. Pi apotlo pini. Nohok lo to senang chetar lo nang bonoi. Kali pulote neli ke langoi. Kopi ang nang pocket pocket atum kanghong. Kopi athe lo nangli switch off ra nangji. Nangli PA Bijoy Teron, Bijoy Ingti, Timung Sangho atum ta switch off lo. Mentu pen lo nangli, ko-an apor pen lo kanghong ke? Neli 29 pen lo. Penap lote neli polling dokonpo. Neli ke top most leader lo, founder lo, neli vangbom. Neliphan nangtheklong loklo pulote rat atum ke sar, kardom. Pini ason bak 10-20 toka nangpitha kuai cholangpo. Neli penap gamusa ipon loksi neli vote dokonpo mante. Nanglitum neli ke ahok nangthan lo. Ijat alam do. MAC Pobitro. Kethenei ke ijat helo. Tate neli ijat chepa bosai aphan ke gamusa ipon loksi neli vote dokonpo ma. Kali mati don atum. Ahokpet nanglitum media atum aphan kadokave aphan kardom pilo. Kedamtang ningkan throksi alangli MAC chobomlo. Tebon sitame pini arni sitame Taro Sangho nangli pini boidet ma, pini sungdet ma, keso ma, alam ave neli keso. Chiklo jon sirkep kepangji ahut tame alangli pai sinat hi plak dak ta ave. Choro nangji do Doctor Numal Momin alangli abangke 1,76,000 alangli neliphan nangraplo. Non anta neli bed rest. 2 years neli bed rest. Lema pini abangke penap neli vote jokon jon nangji pusi si ake-ong kali 500-600 poisa neliphan neli pocket along nangthap thep ponte neli ijot ta basipo. Tate nangtum matha non. Neliphan ason kamatha ajoine si pini neli arat BJP khai-olo. Tebon sitame neliphan anta alangli nangchinine apo, apo aphan chinine MAC pote kopisi dolang, pirthe along ke thangta avelo. Accha, ke nangli MAC Pobitro Rongpi aphan ko-an apor pensi kanghonglo nangli? Neli baji sirkep pensi neli honglo ladak. Non ko-an aporlo? Baji isi, baji hini par-etlo non. Accha, nangli MAC aphan kopilo so message pi kangtung ke? MAC alangli kechokche do-an sitame rat along diya chohang nangji. Pini workers atum bang hokep sose, a workers atum dak kanghong. Pini ason bak alanglitum workers atum aphan ning patheji aphan, ning pangsamji aphan alangtum kechonghong do. Tebon sitame alangli abangke, alangli team atum pen pensi switch off. Kedamtang WhatsApp group along sitame neliphan ningkan kethom anbaklo neliphan nang remove. Kopi ajoine lone, neli ticket hang onde, ticket nanghang onde na pu ajoine si alangli abangke kopilo WhatsApp group pen ta nang remove detlo. Pini arni ta neli mondol along WhatsApp group ave. Non neli founder, tebon sitame neli district committee along executive member. Nangli men chethai ma? Neli men Jeconias Taro. Neli district executive along member chobom. Tebon sitame alangli misbehave. Till nonpu anta neliphan phone anta nang receive se. Laso abang ke neli ning duk chepaklanglo. Kadokave workers atum aphan ta neli thanlo. Lake ning dukpik alamlo. Alangli neli call lo si alangli call back me. Tepan si pini arni ta alangli call back ave.